Bonjour tout le monde, aujourd'hui c'est ma première vidéo, premier short, avec ma voix. Je sais que j'ai une voix un petit peu éclatée. Enfin voilà. J'espère que mes vidéos vont vous plaire quand même. Et que voilà. J'espère que je fais pas des concepts un peu trop gays, vous voyez. Parce que sinon voilà, ça sert à rien. Après dites-moi ce que vous voulez que je fasse. Enfin, je sais pas si on m'entend très bien. Parce que j'ai pas de micro. Et sinon... Ouais, random toujours à troll. Voilà. Pour l'instant, je vais essayer de faire des vidéos où je joue un v un peu comme Flake, mais différent. Genre, si je perds, je vais pas arrêter le concept. Juste, voilà. Parce que j'ai pas le niveau à Flake. Moi, j'ai le niveau à quelqu'un. J'ai pas d'idée. J'ai le niveau des couacs. Non, je rigole. Enfin, voilà. Donnez-moi des idées de vidéos. Et dites-moi ce que vous aimeriez voir sur ma chaîne. Et pas des trucs impossibles, s'il vous plaît. Puis on se dit à demain, puisqu'il est déjà tard. Il est 11h37. Bon bah on se dit à demain.